Ukanti umongameli Cyril Ramaphosa uthakothuswanga kukudodobala koqoqosho lweli uthi oku bekulindelekile nanjengoko eli lithwaqwe ngucimicimi wombane nodale ukuba inkqubo yemveliso neyezorhwebo ibethe ngonyawo lonwabu. OkaRamaphosa bebambe iseshoni kunye nombutho abahleli bendaba iSANEF ebanjelwe kwiofisi yakhe yaseKapa iTeines. Urhulumente uzimisele ukuhlumisa ezoqoqosho. Eso sisibophelelo sikamongameli uCyril Ramaphosa. Uthi urhulumente kufuneka aphuhlise izakhono zabasebenzi kwaye nolawulo lwamasebe. Now the poor growth figures for the last quarter are not pleasing, but at the same time they could not have come as a shock or a surprise to us because the signs were there. The signs were there, and the drivers to this lack of growth and this technical recession that we are in now has been there for all of us to see. It's been the load shedding and the impact that it has had on production. Umongameli kwaphinde wayigxininisa into yokuba uEskom kufuneka ehlulwe ibe zinkampani ezintathu. Udlulise wathi bakwajonga nezindululo zokusebenzisa imali yomhlala phantsi yabasebenzi ukunciphisa ityala lakwaEskom. Ostensibly, anyone would be concerned that, we should put your pension money into a loss-making entity and all your pensions will be lost. Ostensibly, everyone would be concerned. But this proposal, this compact, envisages an Eskom that is reformed, restructured, rebuilt, an Eskom which will have ridden itself of corruption. Umongameli Ramaphosa uthi bakwathetha-thethana neemanyano zabasebenzi malunga nezicwangciso zokunciphisa imali echithwa ngurhulumente kwimivuzo yabasebenzi. The wage bill is what really is the greatest expenditure. That we have almost 40%, and that is the one that we need to look at. But the unions have also been really proactive, which is what I have appreciated. They have said, and as I said, they don't want to be the sacrificial lamb, and they said there are a number of other areas where you can look at savings. Umongameli uthi urhulumente uzimisele ukudala amathuba emisebenzi. Bulelani Philip, SABC News eParlamente.